Sing maan pis. Nggih, nggih. Wéh! Apa sing maan boleh sampean. Basa Bali. Dija laku I Doni to. Ni. Luluhin ati dadi ulun tresnane jani. Makatan tuarakan Bali. Sujatine tiang edot ken Bali. Sugra. Sugra. Sugra, sugra. Maling. Dumun boleh, jangan. Ah, bawa. Makelo tiang, tiang. Bin. Nah ya. Gara-gara corona sakit gedé puluhan sing sing. Bak tiang mautang. Bos tiang alih ke BRI mengkap tiang. Kenapa ada tiang kucit lemari gitu ada sing amah apa bungut tiang. Eh, lu sing amah-amah bungut tiang. Eh, film tiang lasang. Ngaé tiang kéné di kutub ngaé tiang. Nah, tiang serket, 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 serket. Hei! Eh, rah di kode air pangot wénten di kutub. Apa dah ni? Salah! Sing manpis. Nggih, nggih. Jelas mangku bang tiang pis ni. Apa los mangku? Wah! Baca sing mana boleh sampai. Basa kali. Apa ke WC kan lah. Tan punapi, pican mangku. Tan punapi, sugra tabi pukulun panyon manyo niki tiang ngigel pang mesari nggih. Nggih, nya tiang mesari ngigel undian di petasan tapi kan. Nggih, ngigel di getakan. Nggih, sing cing glur-glur ki pesuang baca. Bagus lah. Ini kenyat-kenyatin ini. Kelas berapa, Gus? Ya, dua sekolah mesin. Bisa makan? Lima tambah limanya bisa. Lima tambah lima, sembilan. Lima tambah lima, sembilan. Kecil jadi. Sa, dua, telu, empat, lima, enam, tujuh, pitu, sia. Apa beneran ini? Jangan salut sayuwakti. Ida Batara napak pertiwi, aku cak kesiang-kesiang belum gitu. Belum bohong dia. Goh di kayun. Gambaran luwung ikal paro, ikal sesuwuneng, solah sesuwuneng. Becik. Misi dasang alit-alit misi baris gedé jak baris cenik. Nggih, tiang pangkolih tiang masih ngayah niki nggih. Niki ring pulo, tiang ngayah niki. Ngayah. Nggih. Ngayah manpis apa aja sing amah ngene. Tapi ne para teka pragina wah kok jani terus tuh PKK ngepot kopi, ngepot. Sing adu puluh-puluh nak dini. PKK. Kok budi ya? Apa lengkar man? Man Balai Agung ngejek pemudi gitu. Tanpa napi, ang kedalan nare ini. Man Balai Agung misi kopi bisa. Para alih dia kopi jak gedé, injar-injar kopi nyam, nyam, nyam. Stop, stop, stop. Ento ki gambalanné. Sing neng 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 neng. Pang ada nah. Reponasi nah. Ya apa adané blend-blend to reformasi. Aduh, baru. Sekokong amal liak lu. Masa aku perempuan begini dikasih gamelan liak? Mana harga diriku? Kalau begini caramu, saya orang, saya pulonnya. Saya. Saya kaunya Dwagung Istri panggiatnya. Saya panggiatnya situ. Dwagung Istri cecak tiga pulone. Pulo kéné. Lo ora bajih ya. Saya kaunya ya. Dwagung Istri. Yang nunas bénjang wénten ilén-ilén, alit-alit to bang balik, Bu. Isi home, Dwagung ya. Ada rai. Hai, hai, hai. Ada rai. Ya, ang, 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 ang. Ada rai. Ya. Rai. Iya. Yang kepesu, yang kemedal, Rai. Nah. Ungut ki nah. Nggih, pesuang nak kulon, Bo. Nggih. Pesuang raga aduh. Rai. Ya. Besiaga nyi, besiaga nyi, yang macam-macam. Dini ngidang di Getasan. Nek, nek, ibu kecil bubuhan nih. Nyi lan bebelih lan bekeras ke nyi bungut nyi. Makanya orang Getasan belih. Ah, dija niki sayang, dija. Niki, sayang sini, sini, nih, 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 nih. Ija niki sayang. Oh, nggih. Sira madué enceh. Apa di, apa pirang kita? Ija laku inoni tuh. Nih. Nyeng lah noni, inoni. Kengkian. Nanti Pak Doni ini pecalang Sula Badang dong. Masa? Oh, selem, Bapak, eh? Beli kamar jila lima, beli klepon ke Bokaso. Artinya? Yang mana di Meragina penontonnya luar biasa, nah, tepuk tangan semeton mriki sareng-sareng. Jadi macam-macam, sugra titiang dani kira mangku. Di Duh, cantik-cantik jero mangku alep melinggih nggih. Kénten sampun melinggih nggih. Ija nyi ngatur ayah? Di Klungkung. Di Getas, Blahbatuh. Tawang. Not nyi talin langsir, uling pidan ngatur ayah tetep talin kucit taun nyi. Yang penting kan semangat. Kéto sekongkong, sing balé bangsal itu. Saja tepuk tangan majeng sekongkong dué luar biasa. Jadi macam-macam. Ayo, Rai. Ayo. Ini anak ngiring ija. Di belakang. Belek-belek itu nengeng. Durus ada bunga. Ngasaran. Nemu angsokan. Ngakebangan. Semiane ae. Ini kemudian itu nengeng. Koné dori ngigal. Yén ba jit sama badeng, jit catuun tawangi. Ngléténg nah. Kadang icang montor, kadang nyi léak. Kok tawang ngléténg nyi, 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 nyi. Ayo, lulu. Inang udia. Ngudang jit adu, ah. Kekah dungkah jit cang, ah. Oh, nasar urap percuma. Ah, isih teh kembang jasa. Rahayu beli. Monto si sai ajak cawak muruk, nu masih. Kéné apa sekongkong lebih bir. Kamu tuh gak boleh gitu, Rai. Leduni bangsal kan. Habis. Ijanya mas sekongkong kéné. Betawa kulit Islam baju putih. Yang mana? Boleh namanya. Cingaknya kayak ganteng-ganteng, ah. Oh, ganteng-ganteng. Nih, no cingaknya, yo. Nih, coba, oh. Nih, nak mererot, nih, tukang kempluk. Nih, Gusnya sama ini. Oke. Nak suruh pasak, nih, jak telu namanya. Pasak apa? Pasak Gegel. Pasak Gegel. Pasak Kubayan. Kubayan. Pasak Kayu Selem. Iya, kan padang di dia, no. Segera tiang ke ngaji. Ya, Rai. Bikin. Nih, beli nih, gua ngaji nih, ya nih, tukang jegog sebelah belakang tuh. Sayang. Loh, yén ba baju cenik dah misi ngancing bom, desok berat, beli nah. Dona kata yang penting kan banyak ngayah, nah, masih banyak. Tapi sing kén-kén ya, nih, ba ada penabuh cara nyi, gitu nih, cingak nih. Bikin. Bikin. Penyanggra luar biasa, nah, tepuk tangan. Penyanggra duénya. Tuh, nanti. Apa? WC pok dajan-dajan itu, ah. Kan dajan, eh. Tuh. Tahu, nih. Tahu, kangin. Lot, kajau. Coba. Iya, nyi beli cedok, nah, padahal wantil luwung saja, né beli cedok nak di Getasan né. Engkén? Di pasih di Canggu. Dija to? Batu Bolong. Ada cang idup keran tawang nyi. Engkén? Munyin kobra. Engkén? Apa kéto di Getasan nak onyang nak dua? Ya seni nak di Getasan. Seni kéngkén? Wasié kan putih gadang warnané. Ah? Pegelo-gelo coklat. Dia nyi macam-macam penyangro luar biasa dot nyi. Apa? Eh, bareng ke dini cang swastiastu jero pragina kita cang ké bapak pecalang ijo tiang madéng mobil, Pak. Diki nang kelod kita wénten di kelahan madéng mobil kita cang. Cang nang kelod jak ke gubuk pemun sampai ke tawang nyi. Tawang nyi isi kopi. Nak seni. Nak seni dini. Eh. Tinggal saja tawang nyi ada né. Nyén? Ayu Pajarini. Wah. Eh. Ayu Pajarini né kulit Islam baju gadang. Aé, atik né jegég ibu né baju putih, busan né bok né barak né cara gamang to. Engkén? Né, to, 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 né, to, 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 sing. To, né mengkeb to, né kulit abu-abu metalik to. Wéh, dah ketiané apa né macam nanya. Nyoh, nyoh, ati cara wangi né. Begitu? Kopi napi téh? Segera dong biang, Bu Ayu, to, nak ni. To, né berat, to, né misi mengkeb to. Ban kopi napi téh, kan jawab to. Kopi. Nggih. Cang berpikir, cang, yén Bu Pajarini to ajak cang memem di kelabah kéngkén jentut, nggih. Yé, yang dong ngentut bedok dadi pes. Jadi macam-macam, Rai. Engkén? Ah, tecingak ni. Ibu to PKK, yén yang PKK masih. PKK to? Padat. Padat. Kental. Kental. Keset. Keset. Yén Ibu Pajarini to, Lén. Apa? Padat. Padat. Kental. Kental. Kemu. Kemu. Béh, don nak kéto nah. Jani ondén abang nang banyak, banyak. Ibu, swastiastu, Bu Ayu Pajarini, sayang cintaku, I love you. Ke Alfamart, Bu Ayu nggih, ngerah Sunlight nggih. Adi ya. Iya, nika ajeng satu hari tiga kali. Apa? Iya, cok. No, ini tulis nih. Oke. Membakar lemak membandel. Oh, Sunlight. Don akéh tiang nah. Segera titiang nggih, akéh nak gemu-gemu niki nggih samian gitu. Nak sugih-sugih niki nggih. Niki tas kami. Oh, kan jero mangku. Segera titiang ten purun titiang atuh. Dah pas banyol, yang banyol terus icau mangkunya, ndut-ndut mangkunya. Dan sebelas dua belas lah ajak Bu Pajarini. Sing kéngkén, yang penting kénak nggih. Kénak rahayu nggih atuh Ibu nggih. Becik nak melinggih nak nyak asam urat atuh kambuh rasa. Manpis. Benar-benar cang orang. Yang tu bobo kencang, ya pemekal ngato. Maksudnya gimana? Bisa dadi kéto, Rai. Bisa dadi cara nak sok leng mari binis kan, wah. Eh, né bak tegedas gangit tawang nyi. Engkén? Ke calon banjar cang dini. Emangné? Eh, calon murad calon dini not nyi. Aduh, ngelah tunangan ini. Heeh. Aduh. Ah, yé, Bong. Nyén adané? Hah? Nyén adané? Gus Haji Ebong. Gus Haji, Gus Haji. Bénjang melukat nggih, Ratu. Kéngkén? Eh, Surya kuangin jero mangku alit-alit. Nonton dini macam-macam kan nyi. Macam-macam. Eh, gem cang bungut nyi nah. Apabila itu, Bang? Eh. Kéngkén? Terus nyi kéngkén? Emangnya siapa saya untuk itu? Ya, nyi kan tika kocok, nyi bo jelas nyi tika kocokan. Apa? Perlak. Man yang? Ya, dia nak lén aban-abannya. Apa? Makanan ciri khas Palembang. Apa? Empek-empek. Bem, apa baru ajak ngencah mau jujuk. Eh, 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 eh. Engkén? Eh, ajut ke gauk cabutnya panak ilosot nyi. Habis kamu nggak boleh gitu depan umum, suruh pulang ke rumah. Ya, dia kata-kata jangan lu cak tanyuk cak. Nah, nyi nyuang ya, Bong, mana cocoknya sebelas dua belas jenang ni cara nyi. Adi kata. Not nyi jenang ni cara dongkang. Bé, sok-sok menghina ke cara dongkang. Yang tu Pak Lebong tu juang. Betul Pak Lebong. Gus Haji Ebong. Gus Haji Ebong tu juang. Oh. Makelo aja. Maksudnya? Kalau kau cari, luung masih alat macam, dia macam luung masih pada ngalih yang bagus-bagus. Cuma sing udah yang kedua ben marang sebagus sepuluh. Bang, cang, cang nganten jak Yebong ring i. Hah? Eh, apa lekad panak cang? Apa? Oh, putih siung lekad panak cang wangi. Cang putih, ya selem badang. Eh, yang penting kan enak, aduh hai. Polenge. Niki nggih penari jauk sareng sami wau. Duh, ija man kene tapal jauk bis aman gedabler gedean. Hah? Dong. Nang ayah. Cara nak tumor ganas jauk. Awak ni cenik. Tapal. Para pesu tapal kan awaknya. Duh, nak. Ibune sepa nang duni, kalau ibu ibune ni kang ngayah dini nah. Nah, kengen. Tuh ibune bapak, bapak ibunya. Maksudnya? Ibu saya mau ngayah di pura. Ya besok tuh. Kok kira ngayah maro alih tapal, ya alih tapal nang tengah. Cara nyi mana praktis. Engken. Ngigel celuluk kan sing nganggo tapal nyi. Iya. Nyi bau gane kan ibi kan ngigel kene nyi kan. Tari lasang to kan? Kan sing nganggo tapal nyi. Jeneng nyi kan cara lasang. Senyum manis. Nyi nak ngudiang. Senyum manis. Kan senyum nyi. Duh, eh. Oh, nak cara dongkang, cara lipinya sayangnya. Surya ayo, Surya ayo. Eh, Derai. Ken. Nawang nyi karbit. Adi ya. Kan nawang nyi karbit kan? Nawang. Sesek nah. Begitu. Penggal nyi tangko. Apa salah saya berkata saya itu bangko? Tunjukkan kene. Maksudnya? Kenapa kamu suruh saya bangka? Biar saya begini keciptaan Tuhan. Penciptaan Tuhan. Oh. Lah, nyi ngomong, nyi sing bisa, di seni, no, nyi ada macam-macam, nyi di Getasan Kanginan. Seni, seni. Ini yang orang. Tapi? Getas. Getas kangin nggih, oh. Orang oleh tuni nah. Eh, sayang. Eh, Rai, ayo, ayo. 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 Ibu ridadane pada. Kita wénten cigcigan riki nggih. Cigcigan. Sing cigcigan. Ewi, kamu tuh nggak boleh kita magek loh, Bli. Marah, kok ngurus kaki disambung. Ini jangan kayak gitu nanya di depan umum, tahu nggak? Eh, biasa beli tukang kecek nih anak. Ngane kecek munyi ya. Eh, Pak De. Ngane munyi yang kecek, ah. Nah, makin silakan. Not nyi Derai. Kian. Hasil besi bulu. Lian munyine di Getas Kangin yen sing besi bulu kecek. Kian ini. Koplek, koplek. Yang si cang yang kecek beli engken. Kecek beli mah bulu apa sing? Hah? Kecek beli mah bulu apa sing? Mabulu. Eh, kecek cang kuris. Mesti dadi gitu. Makanya gunting gitu. Masih. Ayo tukang, iya ngelel tukang gong, iya. Eh, Pak De, gede gong, eh. Engken ayan-ayan Pak De ne. Sayang, kecek. Bur. Ah, tukang kelenang aja. Bur, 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 bur. Tukang kelenang sing ada? Ye pules tukang kelenang, eh. Ya gitu, Bu. Kiap-kiap jaran ketawa itu. Keken. Ya, peninggalnya kiap di bedan kebut-kebut. Ini sayang. Sudah, nih. Tuknya, sayang. Adi ya. Bernapas, jangan. Ih, ini ada aneh. Adi luung-luung ya darah di Getas Kangin, nah. Engken. Eh, Beli, sayang, siapa namanya cinta? Segera nih Ibu Dayu. Iya, bukan Ibu Bu. Sini, Mimi Nyonyo. Siapa nama belinya? Beli pi coklat. Ya, siapa namanya? Sekan, sekan, sekan. Enggak ada bagusnya, nak masa lo kelak puun, kéné Betawa, ada jenengné Badeng. Siapa namanya? Gus, Gus siapa? Adi jak jelék, sen ada anak bé didongkrak, bén Gus hancur. Beli, tapi tiang tetap cinta beli ya. Ah, kasih lagu, kasih lagu. Rasa percaya, bilang lagu di hati, perhatian ane kakén tiang, luluhin ati, dadi uyang tresnané jani, lima kata tuarakan beli. Sujatiné tiang edot kén beli. Beli kenapa, sayang? Hah? Ih, kamu kenapa? Dirain. Engkén. Kebos dingin, julid. Adi kebos dingin. Rombén, Pak, aké béncong. Tumbén jani tiang ngerasa yén sing beli di sisi tiang. Rasa takut cemburu ngugurin. Tresna tiang kén beli dadi inget. Jago ngaji dah putih pisan ini tuh. Menanya. Eh, dong, dong, buka baju dong. Ah, ben mani kesiap-kesiap buka. Kéngkén. Ibi jangan ada mangan aja nih, tuh ke rumahnya mencret nah. Ah, kéngkén. Ah, beli dongkrak. Penein. Rai. Apa? Penein. Cak anjing cak cak bungut cak apa gitu. Penein, penein, penein ya banyak. Anak. Segera nih jero mangku. Rai, tan purun tiang tiang. Tenapi, aduh. Ben pakai isi ada samuran jero mangku kambuh. Ayo beli joget saya. Itu joget. Au. Nya ulung ki cang ini juga belum ada nyi.